Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muazzazor dui lombor sual. Hóde uggwá juwan fua, gom fua, bála fua, Allaré dhoora de ér bútore. Tañí yar age zibá zena asé, íbar mazé honódin mubtala no, mogor ekbar uggwá maiyafuar fitnar mazé foriyóre zenar mazé mubtala óiye. Maiyafua, cádi cuda wala maiyafua, zibáttu beça asé. Hóde maiyafuar fitnar mazé foriyóre basi no fare, maiyafuare zena gora foijjé, wal iyadu billah. Toi ehón fua íba bica bica afsus gorér. Ettór bura ham keén gorí felailam hoiyóre. Tañí sual gorédde, aññí de Allar hañsé toba gorí felaiyí, Allattú maf sai felaiyí. Hóde maiyafuattú ki hámattú maf saa foribó né? Maiyafuar beçattú honó maf saa foribó né? Hoór, aqulu wa billahi taufiq. Awwalan Allah subhanahu wa taala zedún musolman ól asé, zobin yíanor mazé Arob, Ajom, morotfua, maiyafua, cóñço boro, beggúnoré endilla gunáttu basok, ze guná kobira guná, khususan zenar guná. Wala taqrabuz zina, Allah hoódde ki tuáñra zenáttu dháke no aiccó, zenar dháke no aiccó. Yáni zenar mukaddimáttu basiyó. Hóde, "Man asaba shay'an min hadhihil qadhurat falyastatiru bisitrillah." Bi hadith aw kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Sóhi hadis. Hóde e qadhurat, e hósara jinis ín, yáni eçé hadisor mazé murad zena. Ade tuáñrar bútore ze honó ki endilla gondo cis inor mazé mubtala óiye dóile, yáni zenar mazé mubtala óiye dóile, cótanor muntú moglub ói giyé goi, nofsor muntú moglub ói giyé goi. Ehón tañí hóde maiyafuar fitnar mazé moglub ói giyé goi, zenar mazé mubtala óiye. Nobiye hóde, "Falyastatir bisitri", Allaye íbaré sotor goijjé, sotor bútore táko, nizor nofsore ki no goijjó, fodéha no goijjó. Aññí zena goijjí, aññí zena goijjí hoiyóre dhul no baijjaiyó, sotor bútore táko. Tuñí zodi nizor nofsore sotor goijjó dóile, tuáñre Allaye kiyamotor maçor mazé sotor goríbo. Nizor beizzuti goijjó dóile, Allaye tuáñre beizzuti goríbo. Nizor nofsore sotor gora foré. Hadisor mazé aiccé, ze honó kiyé uggwá báiyoré sotor goijjé, uggwá bái zenar mazé mubtala, íbaré sotor goijjé dóile, tuáñre kiyamotor maçor mazé Allaye sotor goríbo. Toi ar uggwá maincóre sotor gorar mazé eto boro fozilot dóile, min babi aula nizor nofsore sotor gora. Ótolla oinno hadisor mazé aiccé, Allaye hár uggwá insanore maf goríbo kiyamotor maçor mazé, illa zibáye nizor nofsore sotor no goré, am fam guná goijjé, wal iyadu billah. Am fam guná mani íte algóle goijjé, mogor aiyóre maincóre hoóde, aññí háilla raitta endilla goijjí, aññí folana zagar mazé eén goijjí, ítare Allaye sotor goijjé, íte nizore ki goijjé? Nizore fodéha goijjé, forda tuliyóre maincór muntú nizor beizzuti gán nize gorí diyé. Allah hoódde, aññí ítare maf no goríyum. Satartuka fid dunya wa saasturuka al yawm. Tuáñre aññí duniyar mazé zendilla sotor goijjí, aijja sotor goríyum. Toi tuñí mubtala óiye maiyafua íbaré burai goijjó, maiyafuaye tuáñr, yáni burair mazé mubtala óiye tuáñr fúañti. Maiyafuar uore foroz de ki nizore sotor gora, beçare no hoibó. Tuáñr uore foroz sotor goríba, honó kiyóre no hoibá, honó kiyóttu maf saá no foribó, illa zibáye deikké Allah subhanahu wa taala. Sokor faní felai Allar hañsé ruju tuwa foribó, toba, at-taubatu nadam, nadam mani dilor bútottu afsus gorí Allattú maf saá foribó. Dilor bútore fakka erada goríba de, asar ma andilla ham no goríba buliyóre. Íbare hoó de at-tauba, toba goríba, taubatan nasuha. Toi maiyafuattú beçare hoó foribó né? Na, no hoibó. Maiyafua zodi zena goijjé dóile, wal iyadu billah, mubtala óiye dóile, maiyafuar foila cúruttu toba gorí fela. Yián maiyafuar foroz, beçare no hoibó. Beçare no hoibó. Toi feçor mazé fua asé de íba, íba beçar fua, zena goijjé de íbar fua no íba. Hadisor mazé aiccé, "Al-waladu lil-firash." Uggwá maiyafuare ezzone zena goijjé. Íbar lóti de beça yó mile. Aib no dóijjo, íbar rahimor mazé beçar nutfa yó asé. Mogor fua zibá óiye íba zenar nutfattú óiye de. Íba zenar nutfattú óiye de fua íba, tor nutfattú no hoiyóre beçare hoibó né? No hoibó, yastatir. Yián sotor goríbo, íbar de Allar dormiyanor mazé rakí dibo yián. Wallahu a'lam. Sallallahu ala nabi.